So, welcome to my vlog. So, nandito tayo sa isang coffee shop. So, comment down below kung gusto niyong malaman kung saan yung coffee shop na 'to. So, meron akong i-share sa inyo. So, kung ikaw Kapampangan ka na bisang manakit ang dollars, kaya na atsu ka keni keng Pilipinas, pwede kang manakit ang dollars. So, makananu pa. So, kung ikaw Kapampangan and e me pa balu ing Live Good, ing Live Good, pwede kang manakit ang dollars kahit nukarin ka, kahit atsu ka keng bale, or halimbawa, ika itang taung kahit buri mu, atsu ka keng aliwa-aliwang lugar. So, pwede kang manakit ang basta atin kang cellphone, and turu da ka kung makananu kang manakit ang keni keng Live Good. And ang masanting keni is atin kang 50% commission sa Kapampangan naman keng extra income, lalong-lalo na ngayong Pasko. Just comment down below and message mu ku kung taga nukarin ka. Ituru ke keka kung makananu tamu, or makananu kang manakit ang keni keng Live Good. So, see you. Just comment down below kung nukarin ka. And saupan da ka kung makananu manakit ang keni keng Live Good na dollars.